ar ôl i ffigurau'r cyfrifiad gael eu cyhoeddi, roedd y ffigurau yn dangos bod 20,000 yn llai o bobl yn siarad Cymraeg. Ac bydd ar e'r ffigwr hwnnw fynychru ni. A nes i feddwl, pam nad ydw i yn gwneud rhywbeth yn unigol felly? A felly ges i'r syniad syml yma o fabwysiadu, mabwysiadu un person. A felly dwi wedi mabwysiadu merch ifanc o'r enw Rosie Gleeson. Mae hi'n 50 oed ac mae'n gweithio yma yn y canolfan chapter yng Nghaerdydd. Rosie ydw i, wedi bod yn dysgu Cymraeg am 7 wythnos. Yn chapter, llawer o bobl yn siarad Cymraeg, a nawr dwi'n siarad Cymraeg gyda fy cysmeiriad. Gael i siarad gyda ti yn Cymraeg a pobl yn supportive, yn hoffi, yn eisiau fi yn siarad Cymraeg. Yr hyn da ni'n ei wneud bob wythnos ydy siarad. A wedyn, da ni'n treulio awr yng nghwmni'n gilydd yn siarad, yn cael hanes Rosie, be mae wedi bod yn wneud yn ystod yr wythnos, beth mae hi'n mynd i'w wneud ac yn y blaen. Da ni'n ceisio trafod pethau sydd o ddiddordeb i Rosie, a hefyd, wrth gwrs, yn ceisio gyda'n gilydd iddi hi wybod sut i helpu pobl sydd yn dod yma i'r ganolfan yn chapter drwy gyfrwng y Gymraeg, ynde? Dwi ddim mwyn ysgrifennu boddoniaeth. I think the best thing about this has been that I've always wanted to learn Welsh, and like a lot of people, I haven't really had the money, I haven't had the disposable income, but I've been more than willing to give the time. And the great thing about this whole project is that it democratises speaking Welsh. It means that everyone, if they're adopted as a learner, has the opportunity to speak Welsh and to practice Welsh. Digwydd cyfarfod Rosie nes i yma yn chapter, ac roedd hi yn aml iawn yn dweud o bore da a prynhawn da, felly roeddwn ni'n teimlo o mae yna rhywun yn fan hyn sydd yn awyddus i dysgu Cymraeg. Ac fi ofynes i Rosie, wel, ydych chi eisiau dysgu Cymraeg? Ac fi'n awyddus iawn, mae'n ferch frwdfrydig dros ben. A felly nes i ddweud, wel, mi roi awr o'n amser i chi bob wythnos, sut mae hynny'n swnio? A dweud hi, gret! He's really supportive, he puts me in situations where I have to speak Welsh, and he knows everyone. So now he's told everyone that I'm learning Welsh, and all my customers that come in at 8 o'clock on a Monday morning are making me speak to them in Welsh, but it's brilliant, it's been fantastic. I'm really glad that Hywel gave me this opportunity, and I intend to make the most of it. We really like to make it easy for you. And then you just stuck an S on the end of that word. Well, tomato isn't a Welsh word, really, isn't it? Oh, it is a Welsh word. Tomato. Tomatoes. You can't say tomatoi. It sounds awful. Yeah, tomato. A pobl yn gofyn, wrth gwrs, wel, beth ydy pen draw y syniad yma a'r ateb yn syml iawn ydy, dydw i ddim yn gwybod. Ond un peth dwi yn ei wybod ydy fydd yna un person yn fwy yn siarad Cymraeg ddiwedd y flwyddyn, a honno ydy Rosie. Mae fyny bobl eraill wedyn, wrth gwrs, os dyn nhw diddordeb i fabwysiadu yr un syniad, a phwy awyr petai pawb yn mynd ati i fabwysiadu un person, a bydden ni'n gallu ennill y tir da ni wedi golli yn ôl, ynde, ac byddwn ni ymhen 10 mlynedd arall yn gallu dweud mae yna 20,000 o bobl yn fwy rwan yn siarad y Gymraeg. Pwy awyr?